taku moyak koyake yai koyake. Meta op ang Minahasa Waya Channel. Disclaimer. Yang ada di dalam konten video ini adalah rangkuman dari berbagai sumber yang menjadi versi Minahasa Waya Channel. Jika ada perbedaan sudut pandang, silakan ikuti versi yang menurut Anda benar. Please enjoy this video. Siri Wangkotabea, Karapi Karya, Minahasa Waya Channel. Mimin C kali ini akan membahas sejarah asal-usul kata Indonesia dan sang pencetus kata Indonesia yang kemudian dijadikan sebagai nama negara Indonesia. Kata Indonesia berasal dari bahasa suku-suku di Minahasa yang dipopulerkan oleh Sam Ratulangi. Mari dokumentasikan segala yang ada dari saksi hidup. Mevrouw Emilia Augustina Pangalila Ratulangi, tante sas anak perempuan kedua dari pahlawan nasional, Sam Ratulangi, Rortel de Warkong di Nam Indonesia Vandaan. Siapakah pencetus pertama kali kata Indonesia? Selama ini sejarah di sekolahan mengatakan kata Indonesia muncul pertama kali pada saat putusan Kongres Pemuda 28 Oktober 1928. Jauh sebelum itu Dr. Sam Ratulangi sejak di Belanda, di kalangan mahasiswa asal Minahasa di Leiden, semasa Perang Dunia Pertama sekitar tahun 1917. Ketika itu Sam Ratulangi termasuk dalam kelompok peduli Minahasa di Belanda. Ia giat memopulerkan nama Indonesia, dan itu pun dilakukannya sampai ke tanah air. Buktinya, pengakuan Bung Karno yang adalah Presiden Republik Indonesia Serikat bukan NKRI pertama tentang kata Indonesia. Katanya, saya mau menceritakan pengalaman saya sendiri. 40 tahun yang lalu, pada waktu itu banyak sekali di antara saudara-saudara yang belum lahir di dunia. Saya pada waktu itu masih menjadi murid daripada Hogereburg Lidke School di Surabaya. Saya menjadi utusan daripada satu perkumpulan pemuda, datang mengunjungi kongres di Bandung. Pada waktu senggang tidak ada sidang daripada kongres itu, saya berjalan-jalan di Jalan Brage, di Bandung. Dan di situ, saya baca satu di atas papan tulis tertulis, Levensverzekering Maatschappij Indonesia. Levensverzekering Maatschappij Indonesia. Itu ada tulisan yang berbunyi Indonesia. Pertama kali dengan terang-terangan di Hindia Timur Belanda, menggunakan istilah Indonesia. Saya bertanya kepada orang Bandung, apa ini Levensverzekering Maatschappij Indonesia? Oh, itu adalah perseroan tanggung jiwa yang dipimpin oleh seorang dokter dari Minahasa. Namanya Sam Ratulangi. Sejak saat itu, Soekarno mengatakan, tak dapat saudara menulis sejarah Indonesia tanpa menulis di dalamnya nama Dr. Sam Ratulangi. Untuk satu bangsa ini, saudara Sam Ratulangi telah memopulerkan untuk yang pertama kali namanya, yaitu Indonesia. Sam Ratulangi telah menggunakan kata Indonesia pada perusahaan asuransinya di Bandung dengan nama Levensverzekering Maatschappij Indonesia. Itu tahun 1918. Ribuan tahun lalu suku-suku di Minahasa seperti suku Tolawur atau Tondano khususnya dan suku-suku Tontemboan, Umbulu, Tonsea, Tonsawang pada umumnya sudah menggunakan kata sandi perjuangannya yaitu kata Indonesia di Tolawur, Umbulu, Tontemboan, Tonsea, Tonsawang atau Indonesia dirembokan terucap Indonesia. Kata kerja Indoni bermakna ambil rebut kembali. Sia adalah si dia, yaitu gadis manis personifikasi kemerdekaan. Sandi perjuangan ini digunakan setelah penderitaan tak terperi dan sakit hati tak tergambarkan suku-suku bangsa Minahasa karenalah pendatang yang mencoba menjajah Minahasa terutama Perancis. Pada akhir abad 19 itu, lahir Sam Ratulangi 5 November 1890 di Tondano. Dalam dirinya mengalir darah leluhur pelaku perang Tondano 1808 sampai 1809. Leluhurnya dari Rembokan. Usai sekolah raja di Tondano, belajar di Batavia, kemudian lanjut ke Eropa. Apa sebab Sam Ratulangi dapat sekolah sampai ke Eropa? Karena bangsa Minahasa adalah bangsa yang merdeka. Golongan petani pun berhak mendapatkan pendidikan yang tinggi. Tidak sama seperti di daerah lain seperti di Jawa, hanya golongan bangsawan yang dapat bersekolah itu pun hanya bisa sampai pendidikan bawah. Sementara beliau studi di Belanda, Sam Ratulangi menjadi ketua Indische Vereniging 1913 sampai 1915 atau Persatuan India, maksudnya orang-orang yang berasal dari Hindia Belanda. Di sini,
disosialisasikan kata nama Indonesia. Ide Indonesia dari Samratulangi itu disetujui semua. Juga disosialisasikannya ide Indonesia itu saat menjadi Ketua Persatuan Mahasiswa Asia Eropa. Pulang tanah air, Samratulangi pertama kali di tengah masa penjajahan secara terang-terangan menggunakan kata nama Indonesia di wilayah Hindia Belanda. Nama Indonesia dipakai beliau pada nama bisnisnya Levensverzekering Maatschappij Indonesia, perusahaan asuransi Indonesia. Kantornya di Jalan Braga, Bandung, sekitar tahun 1918. Bung Karno sebagai Presiden Republik Indonesia Serikat bukan NKRI dalam amanatnya pada tanggal 18 Agustus tahun 1960 di Gedung Pemuda Jakarta di hadapan audiens Kongres Mahasiswa dan Pelajar Minahasa se-Hindia Timur mengulangi ucapan Samratulangi, "Idiku ratusan atau ribuan pulau-pulau dan penduduknya satu Indonesia." Idiku sudah disampaikan dan disetujui pemuda-pemudi yang sedang belajar di Belanda. Kata nama Indonesia ini kemudian diambil oleh Soekarno dan terbawa ke Kongres Pemuda tahun 1928. Banggalah kata nama Indonesia berasal dari bumi Torlumimut atau Minahasa, bukan karya pakar asing. Juga bukan import bermuatan kata India dan Nesos atau Kepulauan India. Kata nama Indonesia adalah mutiara pusaka bahasa suku-suku di Minahasa kepada negara Indonesia. Kita sebagai bangsa Minahasa, kita mesti bangga pada kearifan budaya lokal yang terangkat menjadi nama negara Indonesia. Oke, baiklah sekarang Mimin C akan menampilkan wawancara eksklusif terhadap saksi hidup sejarah yaitu anaknya dari Samratulangi yang bernama Mifroy Mili, Augustina Pangalila Ratulangi, Tante Zis, anak perempuan kedua dari Samratulangi. Beliau sekarang tinggal di Belanda dan fasih berbahasa Belanda. Wat Tolledees praten, mijn vader toen ik klein was. En toen moest hij naar school. En zijn zusjes, zijn oudere zusters, vonden dat hij naar de Europese lagere school moest. Mocht niet in de Hollands-Inlandse school. Dus hebben we hem geleerd. Hoe heet jij? Ik heet Samratulangi. Wie? Hij was 6 jaar, toen moest hij zich aanmelden. Oh, En toen voor de onderwijzer, hoe heet jij? Ik heet Samratulangi. Dat waren alleen maar die 2 woorden in Nederlands die hij kende. Die herkende. Maar hij ging dus naar de Europese school in plaats van de inlandse school. Hollands-Inlandse school. Die had je vroeger. Dus er waren 2 scholen, de Europese school en de Hollands-Inlandse school. En de Europese school zaten natuurlijk de Nederlandse kinderen. Maar ook de kinderen van hooggeplaatste mensen. Ook van Menadonezen dus. Ook bij de Menadonezen was het zo. De rijke mensen die hadden allemaal hun kinderen op de Europese lagere school. En de armen hadden de Hollands-Inlandse school. Maar soms, ik heb nog op school geweest, lagere school. Soms had je samenles. Hè? Dan hadden wij van de Europese lagere school samenles met de kinderen van de Hollands-Inlandse school. In eigen rekenen. En de kinderen van de HIS konden veel beter rekenen dan wij. Ja? waar is dan de zus gezeten in de lagere De school? Tornado. Oh, Tondano. Ja. Niet in Bandung. Tante zus geboren in Bandung, toch? Of niet? In Bandung. Ja, maar toen ik in Tornado was, toen was ik 7 jaar. Als mijn vader moest altijd eerst door de Minahassenraad gekozen worden als lid. En dan door de Minahassenraad moest hij werken als lid van de Volksraad. Dus om de 4 jaar moest hij weer terug naar de Minahassa. Oh, vandaar. Ja, Ja, dat worden we of Tornado of Manado. Ik heb in Tornado gewoond en later heb ik ook, toen ik ouder was, ook een tijdje in Manado gewoond. En eigenlijk Indonesië door de bedrijf van vader van tante zus toch genoemd. Hoe is het weer verhaal over Indonesië? Ja. De naam van Indonesië is de naam van de bedrijf van de vader van tante zus toch in Bandung of niet? Ja. En wat is dat voor verhaal wel? Eigenlijk van mijn moeder. Oh, die heet? Mijn moeder was op de
gymnasium geweest. Ja. Dus ik ken Latijn. En vandaar dat hij zei op het term van Indonesië. Hoe komt de naam de Sukarno vindt dat Wat? leuk? Sukarno heeft dat gezien tijdens de zuster. Sukarno heeft tegen mij gezegd, weet je van wie ik de naam Indonesië eerst hoorde van jouw vader? Want hij reed langs het huis van mijn vader In Bandung. en daar stond op Asuransi Indonesia. Mijn vader was eerst wiskundeleraar in Java. En mijn moeder ging mee. En mijn moeder was dus psychiater-neuroloog, maar ze was nog niet gevestigd. Toen zij in Nederland kwamen, gingen ze eerst naar binnen Java, omdat mijn vader daar een aanstelling had als leraar wiskunde. Maar er kwam een brief van de ouders van de leerling. Die hadden bezwaar dat zo'n belangrijk vak als wiskunde gegeven werd door een inlander. Nou, ja, toen zijn mijn vader en mijn moeder weggegaan. Zijn ze naar Bandung gegaan. En mijn moeder heeft daar haar praktijk gevestigd. En hij was ook in Bandung. En voor ons huis. En hij wilde ook geld verdienen. Hij wilde niet alleen dat mijn moeder verdiende. Dus hij richt een assurantie Indonesië. Die heet Indonesië, ja. Ja. En dat stond op een bord voor ons huis. En ons huis stond op de hoek. Ja, ik heb zomaar verkeerde Op adres. de hoek van de weg naar Lembang. Jalan Merdeka was volgens mij. En Jalan Merdeka, dat is de snijpunt. En die Jalan Merdeka, ja, van Lembang dus Jalan Merdeka. En de andere weg was de weg die langs het gemeentehuis ging. Kota Praja. Ja. En op die hoek stond dus assurantie Indonesië. Ja, daarom is het echt belangrijk. Hè, ik vind dat heel belangrijk voor de En geschiedenis. Sukarno fietste langs. Hij was student. En hij zag dat woord Indonesisch aan. Hij vertelde mij later, tijdens de Japanse tijd, weet je hoe ik kennis heb gemaakt met het woord Indonesië, zei hij. Ik fietste langs het huis van je ouders en ik zag daar assurantie Indonesië staan. En toen vond ik dat een mooie naam. En toen heeft hij die naam Indonesië verder gemaakt. Want hij was student nog uit. Hij begon met zijn vrijheidsstrijd. Welke jaar was dat? Dus dat is genoemd Indonesië. Dat moet zo ongeveer 1920 zijn, hè? Toen begon het... 20, 22. Ik ben geboren 21. En ik ben geboren in Bandung. Dus Tante Sus was kleine meisje toen Sukarno zei dat genoemd door de van het bedrijf van de assurantie Indonesië. Ja, ik vond het een mooie naam. Ja, daarom ik vind het heel belangrijk. De plaats moet hebben iets bouwen dat geboren de Indonesische naam. En toen mijn broer wil eigenlijk regelen met de burgemeester, omdat de burgemeester is buurman van mijn broer. Ja. Burgemeester van Bandung. Maar ja, maar heb ik verkeerd adres, verkeerde plaats, foto gemaakt. Dus ja. En zo op de hoek. Ja, op de hoek. Ik heb die bank heb een foto gemaakt, andere kant. Verkeerde plekje. Aan de hoek tussen de weg naar Lembang en de weg die voor het gemeentekantoor gaat. Zou mijn broer gaan even benaderen aan de burgemeester toen om vertellen dat waar geboren de naam Indonesië is. Dat is heel belangrijk. Maar ja, mijn broer is overleden. Maar het wordt dan, die naam Indonesië wordt dan aan mijn vader gegeven. Maar die komt van mijn moeder. Oh. Want mijn moeder was Latijnicus. Ja, En zij vond het een mooie naam. Indonesië betekent Indonesië. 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 Nou, ander betekent lijkt op
dorp dialek Indonesia, ambil apa dia? Ambil dia. Indo is ambil. As vertalen Ja, in een dialect ya. Ja. Indonesia, ambil sama dia. Oh, ambil sama dia. Ja. As Betekent dat ja? ya, ambil apa dia? Indonesia. As dorp as dialect ya. Indonesia. Sia is dia. Indo is ambil. Ya. Oke, cukup sekian pembahasan mengenai asal-usul dan sang pencetus kata Indonesia. Yuk di-like, comment, and share. Subscribe. dan aktifkan loncengnya. Dankjewel.